Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости нашего концерта. Мы рады приветствовать вас всех в этом зале. И хотелось бы первым делом поздравить всех вас с наступающим Новым годом. С Новым годом! ЦӀийи йис мубаракрай! Дорогие, уважаемые друзья, сегодня в канун наступления нового 2016 года мы рады приветствовать на сцене нашего театра всех гостей с Южного Дагестана. Сегодня для вас исполнят свои чарующие музыкальные номера самые популярные ансамбли со всего Лезгистана. Такие как группа «Самур», «Звёздный Дагестан», «Беневша», «Штул», «Аран», «Даркуш», группа «Нур», «Каспий», «Оригинал», «Эксклюзив», «Созвездие» и группа «Лацу Лиф». Заслуженные артисты Фаризат Зейналова, Даниял Казиев, Бесханум Гульмагомедова, Садагет Керимова, Ашукь Шимшир, Ашукь Айдын, артисты Руслан Первердиев, Эльмира Караханова, Эмина Вагабова и другие. В декабре этого года в дорожной катастрофе пострадала одна из ведущих талантливых актрис лезгинского театра Жасмина Габибуллаева. Вся выручка от продажи билетов сегодняшнего концерта мы отдадим семье пострадавшей нашей сестры, коллеги Жасмины Габибуллаевой. А ей мы пожелаем крепкого здоровья и скорейшего выздоровления. Будем надеяться, что в следующем году она вернётся на работу и сыграет свои лучшие образы. Дорогие друзья, я хочу пригласить на эту сцену народного артиста Республики Дагестан, главного режиссёра Лезгинского театра Мирзабекова Мирзабека Кадыровича. Квез хвашкелди, гьуьрметлубур. Квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. Къуй гьар са чи рикӀ алай тамашачийрин, чи театрдал рикӀ алай инсанрин кӀвале берекат, девлет, шадвал хьурай, Аллагь. Ну, квез чизва къе чун вучиз кӀватӀ хьанвайди ятӀа, гьакӀ хьайила зи чиз чи театрдин коллективдин патай чухсагъул лугьуз кӀанзава вири тамашачийрал, тамашачийриз, чи концертда иштиракзавай ансамблриз, чи тӀалабунриз ван хьайила, Лезгистанда, Дагъустанда, Кьиблепатан вири оркестрар, ансамблар кӀватӀ хьанва, гьакӀ хьайила рикӀин сидкьидай, я Аллагь, виридаз и цӀийи йис мубарак хьурай, гьабурузни, квезни, чаз жедайбур анжах шадвилер хьурай. Чаз жедайбур шад хабарар хьурай. Чи Жасмина кӀвачел акьалтӀ хъувун хьизди чна чи театрдин гьуьндуьр хкаждай йикъар чаз кьисмет хьурай. Белки къведай йисуз гьакӀ жени ийида. Чухсагъул квез, сагърай куьн вири. ЦӀийи йис мубаракрай квез. Ну что ж, дорогие друзья, я думаю, пора уже начать наш концерт. И для нашей Жасмины, и для всех вас я хочу пригласить на эту сцену вокально-инструментальный ансамбль «Каспий» под руководством Сефербека Сефербекова, солисты Сейранат Наджафова и Эрик Эрзиманов. Эрзиханов, извиняюсь. Встречаем! КӀанда лагьай гаф ганач и дуьньяда. жени, ашкъидикай гьич мани, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. И вакӀахъди вири ашкъи эхвена, зи мудри рикӀи шумуд вегь гана. Бес вуч ийизва, килигна заз элкъвена, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. КӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Дуьньядикай умуд хьана, ашукь яз манидикай, я кьуна хьи за жуваз, эхир жени ван хьайитӀа, са къуз заз ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Дуьньядикай умуд хьана, ашукь яз манидикай, я кьуна хьи за жуваз, эхир жени ван хьайитӀа, са къуз заз ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. И вакӀахъди вири ашкъи эхвена, зи мудри рикӀи шумуд вегь гана. Бес вуч ийизва, килигна заз элкъвена, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. КӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. КӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярдин ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Мы приветствуем ещё одну талантливую группу «Самур». Художественный руководитель Саидалиев Малик. ГьакӀ ятӀани за вун патал куда зи рикӀ хуравай, анжах вакай фикириз ахвар текъвез йифериз. ГьакӀ ятӀани за вун патал куда зи рикӀ хуравай, зи уьмуьрдин кьилелай гьич алатдач. Зи азизди вун садрани зикай рикӀяй акъатдач. ЧӀулав цифер зи уьмуьрдин кьилелай гьич алатдач. пашман я. Зун азиздин тек хиялрай ви къисметдиз мугьман я. Ви ашкъидин сагьиб зун туш, гьавиляй зун пашман я. Зун азиздин тек хиялрай ви къисметдиз мугьман я. Та ви тахсир авач, ам чи къисмет, кьадар я. Девлетай захъ хьайитӀани, вун авач, зун кесиб я. И карда ви тахсир авач, ам чи къисмет, кьадар я. Девлетай захъ хьайитӀани, вун авач, зун кесиб я. Сарай. Дорогие друзья, уважаемые гости нашего концерта, мы продолжаем. И я хочу пригласить на эту сцену вокально-инструментальный ансамбль «Алмаз» под руководством Телли Карибовой. для всех любителей искусства театрального выступает талантливая актриса Эльмира Караханова. Я гьавада зи кӀаниди, цавай чилел гъам къвада зи кӀаниди, мусла заз эвер гуда зи кӀаниди, атайла хвеж жерва зи кӀаниди, атайла хвеж жерва зи кӀаниди, ци пашман я гьавада зи кӀаниди, цавай чилел гъам къвада зи кӀаниди, мусла заз эвер гуда зи кӀаниди, атайла хвеж жерва зи кӀаниди, атайла хвеж жерва зи кӀаниди. Къведа яр, къведа яр, къведа яр, къведа ви патав, жедач. Дорогие друзья, в благотворительной акции принимали активное участие многие коллективы и частные лица. Некоторые оказали финансовую помощь нашей Жасмине. Среди них сёстры Зульфия и Людмила Эзберовы. Давайте скажем огромное спасибо и подарим эти аплодисменты им. А следующим я хочу пригласить на этот майдан наш коллектив под названием «Звёздный Дагестан». Руководитель, художественный руководитель ансамбля, заслуженный артист Республики Дагестан Мадруд Казибеков. Встречаем! Зи рикӀ хурай акъудмир, рикӀелай алудмир, вилерал накъвар гъимир кӀаниди, вилел накъвар гъимир кӀаниди. Зи рикӀ хурай акъудмир, рикӀелай алудмир, вилерал накъвар гъимир кӀаниди, вилел накъвар гъимир кӀаниди. Ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин. Килигда ви вилериз, темен гуда гъилериз, аквазвай иердиз кӀаниди, аквазвай иердиз кӀаниди. Килигда ви вилериз, темен гуда гъилериз, аквазвай иердиз кӀаниди, аквазвай иердиз кӀаниди. Ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин, ширин-ширин я вун, ширин-ширин. Ширин-ширин я вун, ширин-ширин, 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 ширин-ширин я вун, ширин-ширин. Я хочу пригласить на эту сцену нашего актёра, профессионального исполнителя народных и современных песен Руслан Первердиев. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости. Спасибо, что вы сегодня пришли поддержать нас и нашу красавицу-коллегу, которая ненадолго болеет. Мы, наверное, это обещаем вам, Жасмину. Спасибо вам. Каждый человек, сидящий в этом зале, пусть помолится за неё. Я думаю, что в ближайшем будущем она присоединится к нам, и вы услышите ещё её долго-долго красивый голос. Давайте, сегодня очень много лезгинских песен. Спасибо. А я спою сегодня для всех наших горянок горянку песню, пожалуйста. Но поддержка с вас обязательно. Айсыл, последние ряды. Давайте шустрее ещё. Горянка, горянка, весёлая южанка, как наши горы снежные, прекрасная и нежная. Горянка, горянка, весёлая южанка, как наши горы снежные, прекрасная и нежная. Горянка, горянка, весёлая южанка, как наши горы снежные, прекрасная и нежная. Горянка, горянка, весёлая южанка, как наши горы снежные, прекрасная и нежная. Айсыл. Спасибо. Вам здоровья, счастья вашим семьям. С наступающим Новым годом! Чуть-чуть не забыл. Спасибо. Спасибо, Руслан. Прекрасная песня, прекрасная композиция. Зажёг наш зал. Молодец. Поддержать нашу Жасминку пришёл сегодня заслуженный артист Республики Дагестан, победитель конкурса «Лезги сес» Ашукь Шемшир. Встречаем! Ассаламу алейкум, кӀватӀ хьанвай агьалияр! Алукьзавай цӀийи йис мубарак хьурай квез. Къе гьакӀ я чи вахан дердина, чи Жасмина вахан дердина чун къе и кӀватӀ хьана инал зегьмет чӀугвазва, манияр лугьузва, шадвал ийизва. Къуй гьадазни шад йикъарик иштиракдай мумкинвалар гурай, гьам чна Аллагьдивай куьнни галаз вирида тӀалабда. Къуй Аллагьди гьар са инсан саламат авурай, Аллагьди хуьрай. ЦӀийи йисан са кьве шиирдин келима кхьенва за агьалийриз, Аллагьдиз халкь паталди агьнавай са кьве келима ава. Буюр, тӀалабзава яб гун. Къвез алатиз физва йисар, уьмуьр я чин, жезва яшар. Мад алукьна хьанвай къаншар, квез цӀийи йис мубаракрай. И йиса чаз гуй шад рикӀер, пашман тахьуй чи шад эллер. Сада садан кьуна гъилер, квез цӀийи йис мубаракрай. Бул берекат цӀинин йисан Аллагьди гуй гьар са инсан. Шемширан агь хьурай дарман, квез цӀийи йис мубаракрай. Ашукьрин агь хьурай дарман, квез цӀинин йис мубаракрай. Квез цӀийи йис мубаракрай. Акана заз вун акурла, кӀвалерин жейран акур хьи, кабагьатдин къимет авай, якъутдин мержан акур хьи. Акана заз вун акурла, кӀвалерин жейран зун валлагь рушар, къени ярди чан гъавур, къени ярди чан гъавур хьиз, къени ярди чан гъавур хьиз, къени ярди чан гъавур хьиз, къени ярди чан гъавур хьиз. Гуьрчегвали экуь гъед я, эришди зун тамам къвед я, къужагъаяр даим шад я, уьмуьрда девран акур хьиз. Гуьрчегвали экуь гъед я, эришди зун тамам къвед я, къужагъаяр даим шад я, уьмуьрда девран акур хьиз, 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 уьмуьрда девран акур хьиз. Я хочу пригласить на эту сцену очень талантливого, доброго человека, заслуженного артиста Республики Дагестан Омара Меликова. Зун гъурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспий аран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьар ахвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекье. ГъилӀ кач хьана вилин цавуз лугьузвай кужлу лекье. Пак Шалбуздагъ, Каспий аран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Багьа чи зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла закай са кьван. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Квехъ цӀигел яз йисар физва. А сейчас на эту сцену выйдет очень талантливая актриса, заслуженная артистка Республики Дагестан Фаризат Зейналова. Гьуьрметлу тамашачияр, лезгияр, квез и чӀаван хийирар хьуй. Сифтени-сифте заз квез алукьзавай цӀийи йис мубаракиз кӀанзава. Къуй вирида кӀвалера шадвилер хьурай. Квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, кӀвале берекат хьурай, къуй чи кьиле авай гьукуматдин рикӀера регьим туна, дуьнья ислягь хьурай. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, къуй чи коллега Жасминадиз сифте акунвай югъ садазни тахьурай. Адаз Аллагь куьмек хьуй. Вирида чна шаздай ийида хьи, ам вичин кӀвачел кӀвалахал экъечӀун. Чухсагъул. Чаз къведай ванер анжах мехъерик ша лугьудайбур хьурай, я Аллагь. Сагъ хьуй. Спасибо огромное, Фаризат. Фаризат Зейналова, дорогие друзья. Ну как концерт? Нормально? Ну что ж, мы продолжаем. Я хочу пригласить на эту сцену наш народный ансамбль «Штул». Но для начала я бы хотел пригласить к микрофону художественного руководителя этого ансамбля, заслуженный артист Республики Дагестан Гаджи Гаджиева. Салам алейкум, гьуьрметлу лезги халкь. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, я Аллагь, куь виридан кӀвалера жедайбур хъсанвилер, шадвилер хьурай, я Аллагь. Чи къе ихьтин кӀвалах хьанвай Жасмина вахаз атанва, инал гьикьван музыкантар атанватӀа квез аквазва. Чпизни чухсагъул, вучиз лагьайтӀа вирида чпин кӀвалахар туна, гьакӀ сад-сад поддержка авун кӀанзавайди, любой дяведа, любой кӀвалахдал гьахьтин кӀвалахар авун кӀанзавайди, сад-садаз куьмекар авун кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила чухсагъул музыкантризни виридаз атана къе иштирак ийизвай. Сагърай. Мад заз лугьуз кӀанзава квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, я Аллагь. ЦӀийи йисуз квез виридаз цӀийи агалкьунар хьурай. Я Аллагь, куь мецел вирида малаик мукаррай, гьар са мецел. Сагърай куьн вири. А мы не отпускаем наш ансамбль «Штул». И я хочу пригласить на эту сцену солиста этой группы Казбека Рамазанова. Ай, молодцы! Ещё раз поаплодируем им. Я хочу пригласить на эту сцену ещё одну талантливую, обаятельную актрису нашего лезгинского театра Наида Исрафилова. адан къекъвемир яр. Къизил гуьлдин цуьквили кваз, гьакӀ бахчадан къекъвемир яр. Мурдин цуьквер кӀватӀда лугьуз, чарха ягъиз элкъвемир яр. Мурдин цуьквер кӀватӀда лугьуз, чарха ягъиз элкъвемир яр. Ачух килигин, ваз цуькведай зун аквада. Ачух вилер килигин, ваз цуькведай зун аквада. Вуна фикир тагуз хьайитӀа, зун маса касдиз аквада, зун маса касдиз аквада. Вуна фикир тагуз хьайитӀа, яр, зун маса касдиз аквада. Вуна фикир тагуз хьайитӀа, яр, зун маса касдиз аквада. Лагь, перишан вучиз хьанва, гъил женнет кваз рахан тийиз. Лагь, перишан вучиз хьанва, гъил женнет кваз рахан тийиз. Лагь, хиялри куьз тухузва, вилик квай цуьк акьван тийиз. Лагь, хиялри куьз тухузва, вилик квай цуьк акьван тийиз. Вуна а цуьк хуьх бахчада, ада куь бахт лезетмишда. Вуна а цуьк хуьх бахчада, ада куь бахт лезетмишда. Гьар пакамахъ килиг лугьуз, цуькведи вун гуьзлемишда, цуькведи вун гуьзлемишда. Гьар пакамахъ килиг лугьуз, яр, цуькведи вун гуьзлемишда. Гьар пакамахъ килиг лугьуз, яр, цуькведи вун гуьзлемишда. Чухсагъул. Квез виридаз алукьзавай цӀийи йис мубарак хьурай. Къуй чи Жасминадизни Аллагь вич куьмек гурай. Браво! Я хочу пригласить на сцену нашей знаменитой Сульги Гаджиевой дочь Замину Гаджиеву. Ну давайте же активнее, а! Зи уьмуьрдиз гьахьна хабарсуз, муьгьуьббат гана заз кьадарсуз. Зи уьмуьрдиз гьахьна хабарсуз, муьгьуьббат гана заз кьадарсуз. Зи рикӀе цӀай вуна куькӀуьрна, ширин гафарив кьил элкъуьрна. Зи рикӀе цӀай вуна куькӀуьрна, ширин гафарив кьил элкъуьрна. Вилериз нур къведа акурла, зи рикӀи шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди. Вилериз нур къведа акурла, зи рикӀи шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди. жедай туш, рикӀелай вун алуд жедай туш, садавайни къакъуд жедай туш. Гуьлериз нур къведа акурла, зи рикӀиз шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди. Гуьлериз нур къведа акурла, зи рикӀиз шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди. Гуьлериз нур къведа акурла, зи рикӀиз шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди. Гуьлериз нур къведа акурла, зи рикӀиз шел къведа такурла, зи рикӀин симерихъ нахъ куьрмир, кӀаниди чан зи кӀаниди, кӀаниди чан зи кӀаниди. С поздравлениями выйдет на эту сцену молодая, красивая актриса Эмина Вагабова со своей группой «Лацу Лиф» под руководством Зейнала Велибекова. Встречаем! Не устали? Молодцы. К нам сегодня пришли поддержать со всех районов, даже гости с Магарамкентского района, заслуженный артист Республики Дагестан Ашукь Айдын. Встречаем! Активнее! Популярная певица, композитор Садагет Саидова. СикӀил ястухдал вилерни рекьер, вун паталди зи чаяр кузва, эй Ватан. Ажалди гьа ина зи туьд кьуртӀа эгер, гьайна, зи туьд кьуртӀар эгер, зи рикӀин эрзиман вун я, эй Ватан. Зи рикӀин эрзиман вун я, эй Ватан. Аманайда дибинда. Браво! С удовольствием хочу пригласить на сцену солиста группы «Аран» Билал Эскендеров. Серин я, яр серин я, магьи дюлбер чан. Накьрагъ авай къе серин я, магьи дюлбер чан. Къе серин я, яр серин я, магьи дюлбер чан. Вун такурла зи гуьгьуьлар, магьи дюлбер чан. Вун сефил я, яр сефил я, магьи дюлбер чан. Вун такурла зи гуьгьуьлар, магьи дюлбер чан. Вун сефил я, яр сефил я, магьи дюлбер чан. Тик гуьнедай гьикӀ экъечӀда, магьи дюлбер чан. Элякьдай гар авачиз, магьи дюлбер чан. Тик гуьнедай гьикӀ экъечӀда, магьи дюлбер чан. Элякьдай гар авачиз, магьи дюлбер чан. Зун куь хуьруьз гьикӀ хкведа, магьи дюлбер чан. Жуваз кӀани яр авачиз, магьи дюлбер чан. Зун куь хуьруьз гьикӀ хкведа, магьи дюлбер чан. Жуваз кӀани яр авачиз, магьи дюлбер чан. Вун такурла зи гуьгьуьлар, магьи дюлбер чан. Вун сефил я, яр сефил я, магьи дюлбер чан. Вун такурла зи гуьгьуьлар, магьи дюлбер чан. Вун сефил я, яр сефил я, магьи дюлбер чан. Магьи дюлбер чан. Магьи дюлбер чан. Ещё одну композицию вам дарит солист группы «Аран» Ренат Акжабеков. твой силуэт. Ты молчишь и не даёшь ответ, ходишь гордо, глазками моргая. Девчонка, кареглазая такая, каблуки твои уверенно стучат. Говоришь ты: жди, ну сколько можно ждать? Видишь, я тоскую, не могу так жить. Кареглазую, тебя хочу любить. Кари, кари, кареглазая, девчонка моя ненаглядная. Кари, кари, кареглазая, ты любовь моя хрустальная. Кари, кари, кареглазая, ты мечта моя желанная. Кари, кари, кареглазая, джана моя долгожданная. Взгляд волшебный страстно так пьянит меня. Твоё имя нарисуют облака. Искушаешь меня своей красотой. Кареглазая, хочу я быть с тобой. Спать хочу дыханием твоих алых губ, отпечатков твоих нежных милых рук. Радуга подарит нам свои цвета. Кареглазая, ах, я люблю тебя. Кари, кари, кареглазая, девчонка моя ненаглядная. Кари, кари, кареглазая, ты любовь моя хрустальная. Кари, кари, кареглазая, ты мечта моя желанная. Кари, кари, кареглазая, джана моя долгожданная. Кари, кари, кареглазая, девчонка моя ненаглядная. Кари, кари, кареглазая, ты любовь моя хрустальная. Кари, кари, кареглазая, ты мечта моя желанная. Кари, кари, кареглазая, джана моя долгожданная. Кари, кари, кареглазая, девчонка моя ненаглядная. Кари, кари, кареглазая, ты любовь моя хрустальная. Кари, кари, кареглазая, ты мечта моя желанная. Кари, кари, кареглазая, джана моя долгожданная. Браво! С удовольствием хочу пригласить на эту сцену заслуженную артистку Республики Дагестан Бесханум Гюльмагомедова. Всем салам алейкум. Спасибо, спасибо, чухсагъул. Сайран куьн. Салам алейкум, дорогие друзья, уважаемые гости. Мне сегодня очень отрадно видеть вас всех в этом зале. И, пользуясь случаем, я хочу поздравить вас в канун нашего Нового года, наступающего Нового года. Хочу поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам всем крепкого здоровья, благополучия, счастья нам всем, мира на нашей земле, дорогие друзья. И, конечно же, не хочу не сказать, не подчеркнуть, зачем мы сегодня здесь сюда собрались. Конечно же, в честь этой красивой, обаятельной девушки, женщины, которая пострадала. Этого не нужно было бы под Новый год, но всё-таки мы так решили. Дай Аллах ей здоровья. Что можно пожелать? Аллах нам всем даёт испытания. Мы все должны выдержать эти испытания. По-другому у нас никак. И я хочу сказать, чтоб в следующем году, дай Аллах, от Всевышнего Аллаха я только это хочу, чтобы эта девочка выздоровела, чтобы она была на этой сцене вместе с вами, дорогие мои, родные мои. Все вместе спасибо хочу вам сказать. И, конечно же, это, наверное, я много говорю, у меня много накопилось, но в двух словах я хочу сказать огромное спасибо, большое спасибо нашему организатору Мирзабекову Мирзабеку, этому благородному, красивейшему человеку, за то, что он нас всех сплотил сегодня, чтобы мы всех собрал, чтобы поддержать вот эту девочку. Дай Аллах всем нам здоровья, счастья, благополучия. Удачи вам в следующем наступающем году. Я вас всех люблю, уважаю. Всех благ вам. Свои новогодние поздравления дарит вам группа «Даркуш», художественный руководитель Гайдар Кадимов. Встречаем! Чан, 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 заз масанбай инсан, чан, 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 вун я зи рикӀин дарман, чан, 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 лагь мусван жеда зи ван, чан, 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 заз масанбай инсан, чан, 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 вун я зи рикӀин дарман, чан, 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 лагь мусван жеда зи ван, вун патал за къурбанда чан. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Чан зи масан, зи мегьрибан, чан зи масан, зи мегьрибан. Чан, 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 вун я заз рикӀивай кӀан, чан, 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 вун я зи гьализ дава, чан, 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 тамир зун гада пашман, чан, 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 вун я заз рикӀивай кӀан, чан, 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 вун я зи гьализ дава, чан, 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 тамир зун гада пашман, вахтундамаз кутур лишан. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Чан зи масан, зи мегьрибан, чан зи масан, зи мегьрибан. Чан, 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 ви буйдал я зун гьейран, чан, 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 вун я зи рикӀин хиял, чан, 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 мус жеда вун заз мугьман, чан, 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 ви буйдал я зун гьейран, чан, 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 вун я зи рикӀин хиял, чан, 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 мус жеда вун заз мугьман, вун патал за къурбанда чан. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Руш вун хьуй, если зунни ви керем, ви ашкъид багъда авай са къелем. Чан зи масан, зи мегьрибан, чан зи масан, зи мегьрибан, чан зи масан, зи мегьрибан. Мы приветствуем ещё одну талантливую группу. Группа «Нур». зи чил, къацу багълар, куьн зи халкьдин девлетар я, гуьрчег серин кьакьан дагълар, ятар ширин шуьрбетар я, зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине, зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Каспийни Самурдин там, Къарасуяр ятар авай, вун абад хьуй, зи лезги халкь, гьикьван еке гьунар авай, зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине, зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Чи багълари ахъайрай цӀикьвер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер, а рекьерал чаз гуьрчег цӀикьвер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер, гьардам кьилел хьуй вацран эквер. Ай, браво! Приветствуем группа «Майдан». КӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин, кӀанда лагьай гаф ганач, кӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин, кӀанда лагьай гаф ганач. дуьньяда жуваз кӀани, жув кӀани, захъ рикӀ кудай, зи гъил кьадай яр хьанач лугьуз жеда, ашкъидикай гьич вуна ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. И дуьньяда жуваз кӀани, жув кӀани, захъ рикӀ кудай, зи гъил кьадай яр хьанач лугьуз жеда, ашкъидикай гьич вуна ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Гьикьван гафдин вири ашкъи элкъвена, зи умудри рикӀе шумуд экв гана. Бес вучизма килигнач заз элкъвена, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, кӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Дуьньядикай умуд хьана ашукьдиз, манидикай яр кьуна хьи за жуваз, эхиз жемир ван хьайитӀа са кӀузаз, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Дуьньядикай умуд хьана ашукьдиз, манидикай яр кьуна хьи за жуваз, эхиз жемир ван хьайитӀа са кӀузаз, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Гьикьван гафдин вири ашкъи элкъвена, зи умудри рикӀе шумуд экв гана. Бес вучизма килигнач заз элкъвена, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, кӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач, кӀанда лагьай, кӀанда лагьай гаф ганач, ярди ширин кӀанда лагьай гаф ганач. Приветствуем группу «Ватан», солистка Фатима. Квез хош гелди, чи гьуьрметлу лезги халкь. Куь чан сагърай, къенин Жасмина вахаз концертдиз куьмекиз атанва. Куь виридан балаяр бахтлу хьуй. Вичиз Аллагь куьмек хьурай, я Аллагь. Сагърай. Дегишиз кьуьд лигат. Муьгьуьббат амаз рикӀе эздери зи тӀвар, уьмуьрди дад тагуз хцади зи сар. Акъвазна кӀаниди зун вун гуьзетиз, гуьзетда, гуьзетда, ван мад гуьзетда. Гьуьжетда, гьуьжетда, ван мад гьуьжетда, зи къене рикӀ амай кьван за гуьзетда, вири хуьз ви рекьер анжах гуьзетда. Гуьзетда, гуьзетда, ван мад гуьзетда, гьуьжетда, гьуьжетда, ван мад гьуьжетда, зи къене рикӀ амай кьван за гуьзетда, вири хуьз ви рекьер анжах гуьзетда. Сара. А мы продолжаем. Я хочу сказать спасибо огромное отдельно нашему брату Шакиру Элитмазову, который, все песни были, которые прозвучены на этой сцене, были записаны в студии «Элит». И я хочу позвать директора студии «Элит» Шакира Элитмазова. Пожалуйста. Куь виридаз чан сагърай, чи лезги халкь, чи Рамиз стхадиз, Жасмина вахаз, абуруз Аллагь куьмек хьуй, гьабур патал чун атанва инал, гьабуруз, я Аллагь, пара хъсан кӀвалахар хьуй, гьабур патал я чна ийизвай кӀвалахар вири. Гьабур, Жасмина, чи ваха лагьана, Бесхан ваха лагьана, гьам и сценадал хьурай лагьана. Гьам хьурай, я Аллагь. Гьам хьурай. Вирида кӀвалера шадвилер хьуй, чаз алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. Звёздный Дагестан ансамбль, если что, во главе Мадрут Казыбеков. Казыбеков Мадрут. ЧӀехи стха галаз, чи Руслан стха, Тамерлан стха. Чун любой вахтунда гьазур я, гьар са хизан бахтлу ийиз. Чаз кӀандавал чна по-любому ийидайди. Чан сагърай, цӀийи йис мубарак хьуй. На сцене группа «Оригинал», художественный руководитель Эльдар Кадимов. Шумуд йис я лугьуз тежез, чи къведани рикӀери шез, зи къаймах я, ширин я мез, зав рахух кьван, я чан гуьзел. Шумуд йис я лугьуз тежез, чи къведани рикӀери шез, зи къаймах я, ширин я мез, зав рахух кьван, я чан гуьзел. ЧӀулав вилера авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна, ая зи дердини чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. ЧӀулав вилера авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна, ая зи дердини чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. кӀвалахун, икӀ минет я за ваз артух, ви гафунихъ жезвач зун тух. Фикир ая, чан зи гуьзел, на зун патал са гаф рахух, икӀ минет я за ваз артух, ви гафунихъ жезвач зун тух. Фикир ая, я чан гуьзел, чӀулаввилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. ЧӀулаввилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. ЧӀулаввилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. ЧӀулаввилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. Ша чи кӀвализ, чан зи гуьзел. Браво! Группа «Лезгистан». Художественный руководитель Сафиддин Эскерханов. Гьикьван ухшар я вун, гьикьван вуна зи, вахъ галаз дуст я зун, эй зи назпери. Гьикьван ухшар я вун, гьикьван вуна зи, вахъ галаз дуст я зун, эй зи назпери. Гуьзлемишзава мехъерин бале, бахтлу инсан я вун, эй зи назпери. Гуьзлемишзава мехъерин бале, бахтлу инсан я вун, эй зи назпери. Назпери, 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 бахтлу инсан я вун, эй зи назпери. Назпери, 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 виридаз масан я вун, чи назпери. Мурадин руш яни, къизил къуш яни, валлагь, я жегьил, эй зи назпери. Мурадин руш яни, къизил къуш яни, валлагь, я жегьил, эй зи назпери. РикӀин хиялар гьич лугьумир на заз, куьмир вуна зун ви дердин аваз. РикӀин хиялар гьич лугьумир на заз, куьмир вуна зун ви дердин аваз. Назпери, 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 бахтлу инсан я вун, эй зи назпери. Назпери, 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 виридаз масан я вун, чи назпери. Бахтлу инсан я вун, эй зи наз пери. Гуьзлемишзава мехъерин бале, бахтлу инсан я вун, эй зи наз пери. Наз пери, наз пери, наз пери, наз пери, бахтлу инсан я вун, эй зи наз пери. Наз пери, наз пери, наз пери, наз пери, виридаз масан я вун, чи наз пери. Наз пери, наз пери, наз пери, наз пери, бахтлу инсан я вун, эй зи наз пери. Наз пери, наз пери, наз пери, наз пери, виридаз масан я вун, чи наз пери. А сейчас выступит перед вами группа «Прибой», заслуженный артист Тарлан Шихнебиев. Встречаем! Квез алукьзавай цӀи йис мубаракрай. Чи Жасмина вахаз Аллагь куьмек хьурай. Куьн япарихъ къвезвай ванер вири шадвилер хьуй. Сагъ хьурай. Гатфар юкъуз цикер юкъвал, къугъваз жедай къвед хьтин хва, мичӀи йифиз нурар гудай, цаваз жедай гъед хьтин хва. Гатфар юкъуз цикер юкъвал, къугъваз жедай къвед хьтин хва, мичӀи йифиз нурар гудай, цаваз жедай гъед хьтин хва. Вилиз авун къулал жедай, лувар ахъа кард хьтин хва, къанцӀу никӀяй гадарзавай, жейрандилай сад хьтин хва. Вилиз авун къулал жедай, лувар ахъа кард хьтин хва, къанцӀу никӀяй гадарзавай, жейрандилай сад хьтин хва. Къе ятӀа ви вад йис яшар, Аллагьди гуй чӀехи бахтар. Кьилел алаз ракъин нурар, маса виш йис гурай яшар. Къе ятӀа ви вад йис яшар, Аллагьди гуй чӀехи бахтар. Кьилел алаз ракъин нурар, маса виш йис гурай яшар. Группа «Дуствал», солист Элимирзе Гаджиев с песней «Жасмина». Япар ава зи манидин ван, за гвайди я руш мехъер дуван, на гьазурвал аку жуван, зи дердин дарман суна. Япар ава зи манидин ван, за гвайди я руш мехъер дуван, на гьазурвал аку жуван, зи дердин дарман суна. Зи дердин дарман суна, Жасмина, Жасмина, зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина, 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 зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина. Жаваб це заз на мехъервилин, чан гуда за ваз, яр зи ширин. Дуьньядал ган я заз са вун, бахтлу жеда руш санал чун. Жаваб це на заз мехъервилин, чан гуда за ваз, яр зи ширин. Дуьньядал ган я заз са вун, бахтлу жеда руш санал чун. Бахтлу жеда санал чун, Жасмина, Жасмина, зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина, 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 зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина, дерин я хьи дерт, Жасмина. Жасмина, Жасмина, зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина, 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 зи рикӀи вун чӀугуна, чи уьмуьр санал жеда, дерин я хьи дерт, Жасмина, дерин я хьи дерт, Жасмина. Браво! Эта песня была исполнена для нашей Жасмины. Поаплодируем молодому исполнителю. На этом наш вечер заканчивается. Хочется сказать вам огромное спасибо за поддержку и пригласить на эту сцену нашего главного режиссёра Мирзабеков Мирзабек Кадыровича. Гьуьрметлу тир стхаяр, вахар, дустар, театрдин къе квез и концерт тухвайди театрдин бажарагълу жегьил артистка Амалия Керимова. Жасминадин кӀеви подруга, кӀеви вах хьиз авайди, гьабур сад-сад вач къакъатзавай туш са вахтундани, исятдани даже Жасмина больницада авай вахтунда гьар юкъуз кьвед-пуд сеферда гьадан состояние гьикӀ ятӀа виридалай хъсан чизвайди Амалиядиз. ГьакӀ хьайила Казбек Думаев, гьам симикь исятда къвезни къерехдиз фенва, къе гьадан къе чаз куьмек гана. Куьмек гана чаз къе гзаф дустари. Жавад стхадиз сагърай и съёмкаяр тешкилай. Музыкантриз баркалла, чпи пай кутур. Гьуьрметлу азиз тир дустар, куьне иниз атана и шадвилик иштирак авуна, квез баркалла. Куь гьар са касдин кӀвалера цӀийи йисуз шадвилер хьурай, я Аллагь. Къуй чи лезги халкь сагърай, къуй чи лезги халкьдин музыка, культура гьамиша вилик фирай. Къе зун мад убедиться хьана, чи халкьдихъ гележег авайди. Сагърай куьн, бахтлу хьуй. Спасибо. Чухсагъул квез.